Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 16 tarík Epril 2024, mongolbaror hóbor. ART News. Hóboror surki. Militari sazic ókkolor juwab dibálla somaj dunuwar lidar ókkol cámil táke de komitir zorurot hoiyé Rohingya siyasi rai doiyar rehbari dhaiyé. Budirangor lorait Rohingya moijjé 25 zon, górbar eri diya foijjé 3000 lóti hoiyé maincé. Sandat foóila bar bombari goijjé militari kounsile. Militari lidarore fálaibar zu gorát dórat foijjé 49 takkar ofisar dui zon. Hókumot kobza gorí 3 bosórot gór furat diyé 80 házaror uore. Hóboror tofsil. Militari kounsile goredde kuham ókkolor hálot edde insani hókor kilaf jurum ókkol wokto mozin juwab di faribálla Rohingya edde Rakhain duno dagor lidar ókkol cámil táke de komiti uggúa banai ham goríbar zorurot buli Rohingya siyasot rai doiya takotor rehbari toitta hárkoti dhaiyor torfottí hoiyé. Lorai cámil fottí dahottí hóñri zargói de militari kounsile Arkanot Rohingya ókkolore bolazuri dóri militarit golai lorait estemal gorá baade yó ér kilaf horotal gorá ókkol gorábar buli hoiyé. Lorai zur bori aiyédde Arkanot militari kounsile aicá zaba hári diyé de étolla ehón moidanor hóbor ókkol pakka gorí loite muckil óiye buli yó rehbari toitta hárkoti dhaiyor torfottí hotá hoibar ijazot asé de U Aung Myaing e hoiyé. Militari kounsile ek dahottí Rohingya hodunore estemal gorédde endilla, ar ek dahottí Budirangor Rohingya fara ókkol óiye de Kundai Rohingya dongedde Ulafe farar bútore dhoóñr cúñço hátiyar ókkol loi mari farattí manúic ókkol dagufán hálot foida gorí Rohingya ókkole ér kilaf horotal gorér hoi militari kounsilor uskai diya midiya ókkolottí ilzam lagai dir. Fara ókkolot hámla gorónor zoriya mosjid madrasa ókkol, górbar ókkol, duandara, bazar ókkol furi zaigói. Fara ínottí edde ata asír fara ókkolottí 3000or uore Rohingya ókkol fara eri di Budirangot daiya foijjé. Militari ókkole zendilla mone hoó endilla gorí nilibar fóñt tuaibó de étolla militarir kabur nise asé de elaka ókkolot horotal gorér hoódde iín militari midiya ókkolot lekédde iín sailé militariye sai suti moksod loi gorédde yián saf saf gorí dahá za buli yó U Aung Myaing e hoiyé. Ehón moidan loi aicá zaba bála gorí nofailé yó Kundai Rohingya dongedde Ulafer manúic ókkol Budirangot ai biddiyahána, daktorhánat asra loi táker, ziínore WFP e kúrakor modot gorér buli hoiyé. Yián óiye de Irrawaddy Timesor riport. Eprilor 12 tarikor din lorair hámla de háwair hámla ar dhoóñr hátiyar maronor zoriya Budirang elakat Rohingya 25 zon moijjé buli eriyar maincé hoiyé hoi RFA midiyattí leikké. 12 tarikor lorair zoriya Kundai Rohingya dongedde Ulafittí Rohingya 3000 lóti farattí neli Budirang cóoror uzu aiyédde ei woktot hámla goijjé buli hoiyé. Ítara but loi aiyédde ere militariye dhoóñr hátiyar loi maijjé er but dhufi giyé goi zere 25 zon Rohingya iín but yíanot accíl buli hoiyé. Militariye háwair hámla yó gorédde étolla moijjé de ítarar pakka gorí malumat hásil gorí nofare, intanet konekconor muckilor zoriya yó hóbor loite perecanir samna gorá forer. Ulafi farat jet faitar loi bom duwa felaiyé lorair woktot zehón beil golite Rohingya farat Rakhain goli nofare, Rakhain farat Rohingya goli nofare, ei hálotot óiye buli ekzone hoiyé. Rohingya ókkol táke de Ulafi edde Rohingya dongot Eprilor 12 tarikor din AA ye dhoóñr hátiyar, cúñço hátiyar ókkol loi hámla goijjé de étolla mosjid, madrasa, gór ar duandara ókkol furi giyé buli militari kounsilor torfottí hóbor niyalaiyé. Budirangot Rohingya hátiyari dhai ókkol edde militari kounsile mili AA re hámla goijjé de buli AA r hóbora hóborir zimmadar U Khaing Thukha ye íbar Telegram cenelottí leikké. Eprilor 14 tarikot militari kounsile Rohingya 2000 lóti rastat neelai, iye Rohingya fara ókkolore nahókot hamla goijjé dé yíanor kélaf eteraz gorá zar hoi hortal gorá faiyé. Yián óilde RFA Media Report. Arkanor dóin dhakor Sanda cóorot militari kounsile Eprilor 15 tarik gella hailla foóilla bar militari lorair hawai jahaz loi bombari goijjé. Sanda cóor loi 15 mail duñre Tethétai elaka Proyong farar hañsé duñjja bom cílluwa felaiyé buli hoiyé. Sanda cóorottí tháral maijjé fán gorí actomottá húna giyé, hontí maijjé hoói nofaré, rastat manúic zon hom buli Sandar manúic ekzone hoiyé. Yar age yó Sanda doriya soorot asé dé lorair nevi jahaz ókkolottí dhoóñr hátiyar ókkol loi maijjé buli yó hoiyé. Hawai jahazottí ekbar bombarit duwár dóre actobar bombari goijjé, endilla Thongó edde Pauktor dóin dhagot fakka fakkai bombari ókkol goijjé buli hoiyé. Lorai sára zere zere eir fouj ókkol asé fán lage, ere ere bombari gorédde buli yó Sandar manúic íbaye hoiyé. Yián óilde DVB Media Report. Militari lidar Min Aung Hlaing ore lamai felaibálla zu gorár mamlar fisali hísafe Min Aung Hlaing or rai doiya Lieutenant General Yun Saw edde Cengkhaye partir CEC ar bidecór babote komitir zimmadar furan Lieutenant General Aung Soe re militari kounsile dóri tehkik ókkol gorér. Yar age Eprilor 9 tarikor din Hálkac edde dir furan wozir Min Hlaing ore dóri mukaddima gorí baade fisali e dunú zonore yó dóri zaga zomin edde oinno gúckuri mamela ókkol loi karwai goríbolla mukaddima kúli tehkik gorédde. Militari lidarore lamai felaibálla zu goijjé dé mamela loi aró dórit fare Naypyidot ehón hifazoti dhañra gorí raikké buli Naypyidor militari hóborottí zahér óiye. Lieutenant General Yun Saw militari lidaror hás biccác zai fare dé rai doiya ekzon furan Lieutenant General Aung Soe yó militari lidaror intizam loi Cengkhaye partit 2022 Oktobarot militarittí awam banai bodoli goijjé dé. Ehón ítarare zaga zomin hozom gorá edde oinno gúckuri mamela ókkol loi mukaddima toiyar gorí rakí Naypyidot bon gorí raikké. Yián óilde Khit Thit Media Report. Militariye hókumot kobza goijjé dé 3 bosórot fura decót 80,000or uore gór ókkol furaddi tobá gorí félaiyé buli furaddiya ókkolor list goijjé dé Data for Myanmar dhaye gelle hailla zahér goijjé. Hókumot kobza goijjé dé yátti cúru gorí 2024 Marcor akéri foijjonto militari kounsile furaddiyé dé étalla fura decót 83,744 gór nact ói giyé goi. 2023 Ogostor baade furaddiya hom óileyo Disembarottú cúru gorí aijja fán gór furaddiya ar matta bori giyé goi buli Data for Myanmar ye hoiyé. E bosór Marc ek macot hom az hom 30,000 lóti gór furaddiyé, ere bútore Sagaing Daingot 1,851, Mandalay Daingot 628 furaddi nac goijjé. Cé uttorot 1027 karwair lorai bon gorí baade Sagaing Daingor fara ókkolot militari goli musala bicí ói górbar furaddiya edde manúic dóri mari féla ar matta bori giyé goi buli Sagaing Daingot asé dé Awami Inkilabi dhai ókkole zahér goijjé. Gelle 13 tarik faní kélar agor dinot Sagaing Daingor Yaro cóoror elakar fara sairgánot militari goli musali gór ókkol furaddi manúic duizon mari félaiyé buli yó hoiyé. Yián óilde RFA Media Report.